Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka beguling kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Kita terus ngagai isi berita ngalih hari tu. Ex-Ketuai Megai Menua TYT Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud diatu manah lalu agi benung berubat di rumah. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah ke diatu bisi misi enggau lutur ari Palan Berubat Norma ba rumah Tun Pehin Sri Abdul Taib. Dia masih dalam perawatan. Perawatan di rumah? Ya, di rumah. Kita Adakah ada kajian Negeri Sarawak kita ada doktor ke macam mana? Ada kita ada nurse dan doktor daripada Norma. Keadaannya saya belum lagi terima laporan lah, yang terkini. Tapi ini okey lah. Okey maksudnya. Yang madah ke perkara nya ngagai media maya hari kerja perintah HPA Sarawak 2024 ke diatur Bapalan Konvensyen Borneo Kuching BCCK di Kuching hari 3. Dato' Petinggi Abang Zohari mega madah ia bedau bisi ari ngabas Tun Pehin Sri Abdul Taib laban dia tu agi benung di perubat. Ku ia semina lutur aja oleh meri penerang nyemetak bekal pengerai Tun Pehin Sri Abdul Taib. Dulu harinya maya berjaku ba peraminya Dato' Petinggi Abang Zohari ngelalau orang kerja perintah Sarawak semampai nemu serta berati undang-undang baru ba negeri tu. Ku ia perintah negeri empat lama tu tadi bisi nengkebang dua iti undang-undang baru ianya bekaul gas ngau ngatur karbon. Ia madah undang-undang barunya diguna dikena napi gaya rama ti bekaul erat ngau ekonomi baru. Ini disebabkan ini adalah perkara baru dalam landscape ekonomi dunia di mana Sarawak ada kekuatan dan Sarawak mesti mempunyai undang-undang yang tertentu yang membolehkan kita memain peranan dalam ekonomi baru ini. Jadi ini perkara yang saya nak kongsi supaya perkhidmatan awam memahami betapa pentingnya memahami undang-undang yang baru ini. Nambah ke jaku ia Premier Sarawak madah maya tu perintah negeri ukai semina ngemerat ke pemana hasil dalam menua kasar KDNK ajak tang megak belak ngemerat ke tikas penghidup rakyat dengan tuju pemansang meruan SDG. Nerang ngau nyemetak ia megak madah julu hati dekat ngangkat ke tikas penghidup lalu ndak semina berpanggai bak KDNK ajak boleh dipelajar ari menua bukai baka Amerika Serikat. Ku ia tajak menuanya bisi penumbuh ekonomi di mana tang semina mai pemayak ngagai 1% aja ari semua penyampau rakyat dia. The new concept of sustainable development goal was formulated by the United Nations. Meaning we go for the quality of life. Bela datai mayanya sampai Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Pemansang Induk Nembiak Miat Ngau Pengelantang Komuniti Sarawak Dato' Seri Fatimah Abdullah, Menteri Pelajar, Inovasi Ngau Pemansang Pengelandik Sarawak Dato' Seri Roland Sagah Wee Inn, Menteri Raban Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Ngau Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki serta Raban Dibebasa ke Bukai. Ba jaku pengelalu ia maya pengeraminya Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki minta orang kerja perintah semampai relevan ba semua perkara ndak ngira endur maya gaya engau penguji ke ditapi. Ku ia sida patut ngetan ke penguliah dikena ngujur ke tanggung pengawak ngagai rakyat mayu. The world is rapidly evolving, particularly with the emergence of the digital technologies. We are currently functioning in an interconnected world where information is readily available to everyone. The public now has easy access to information, and their expectations are very, very high. They aspire to enjoy an improved quality of life and seek greater prosperity. Nambah ke jaku ia Dato' Amar Muhammad Abu Bakar megak madah servis kerja perintah patut semampai relevan dikena nentu ke pemanah servis ngagai rakyat. In order to remain relevant, it is imperative for us in the civil service to upgrade ourselves, embrace the technology, and explore innovative approaches to service delivery. Pengerami mainnya bela disempulang ngau pengawal nyuak ke anugerah tikas pemanah gawat perintah Sarawak. AKPNS, Anugerah Pegawai Chunto Ari Kereja Perintah, nyuak ke Setipikit ISO 9001 2015 Opis Perintah Sitak Sarawak enggau bejadika Buletin Kereja Perintah Sarawak. Bisi 5,000 iku orang kereja perintah ari Perintah Besai enggau Negeri datai ngerichah HPA Sarawak nya ti berambai ke jaku "Memacu Relevan Menginspirasikan Perubahan untuk Masa Depan Sarawak". Ba pengerami nya mega Datuk Patinggi Abang Zohari dipebasa bejadika Buletin Servis Perintah Sarawak Renggat 2023. Buletin ti ditengkebang Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS ari Opis Premier Sarawak nya nyadika pelasar bekunsi penerang ngagai semua orang gawa Perintah Sarawak. Kelimpah meri penerang bekaul inisiatif Servis Perintah Sarawak, buletin tu mega bisi mandangka mayuh macham program ari Servis Perintah Sarawak ti nyadi pengering pemansang menua Sarawak. Ba penemu mayuh, buletin servis perintah tu dipansut ke empat kali setaun. Ba pengerami nya mega Premier Sarawak dipebasa nyuaka Anugerah Emas Premier Sarawak ngagai Opis Kampung Sarawak JHS ti pulai mata duit RM50,000. Nangkan nya, gelar Pirak Premier Sarawak diempu Politeknik Kuching Sarawak ti mai perais mata duit RM40,000 lalu Opis Pemansang Kayu Ramu Sarawak STIDC ngempu Anugerah Engkeraju Premier Sarawak ti disempulang mata duit RM30,000. Kelimpah ari nya, Anugerah Tikas Pemanah Gawa Perintah Sarawak AKPANS ba kategori Agensi Utama Sarawak, Anugerah Mas kategori Perintah Sarawak diempu Opis Tanah enggau Survey Sarawak bela mai pulai mata duit RM30,000. Pirak maya nya diempu Jabatan Perbendaharaan Negeri Sarawak ti mai RM25,000 lalu ditangkan Universiti Teknologi Mara Pampang Sarawak ti ngempu Anugerah Engkeraju disempulang enggau mata duit RM20,000. Ba Anugerah Emas Sekretari Perintah Besai Sarawak, gelar nya diempu Yayasan Sarawak ti mai RM20,000 ditangkan Opis Pemansang Bintulu ngempu pirak disempulang RM15,000 enggau Pustaka Negeri Sarawak bulih engkeraju enggau mata duit RM10,000. Kategori Agensi Pentadbiran Sarawak maya nya diempu Unit Audit Dalam Opis Premier Sarawak ba penuduk emas ti mai mata duit RM20,000 lalu ditangkan Opis Sekretari Wang Negeri ba penuduk pirak disempulang RM15,000 sereta ditangkan Opis Menteri Raban Nembiak enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak ngempu penuduk engkeraju mai perais RM10,000. Ba kategori Kereja Perintah Negeri, Fu Ting Ching ari Jabatan Perbendaharaan Negeri Sarawak ngempu gelar champion lalu gelar Pegawai Chunto Kumpulan Pengurusan dan Profesional Kereja Perintah Besai diempu Direktor Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia Negeri Sarawak PKPJB Datu Khirudin Drahman Elias Husaini sereta ditangkan Residen Sitak Sibu Datu Wong Hee Sieng ngempu anugerah kategori Kereja Perintah Negeri. Kita ngalih ngagai berita bukai. Beserimbai Taun Baru Cina, lebih 200 iku pengemeran media berami begulai enggau Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian ba Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK lemai hari 3 tu tadi. Penatai Datuk Amar Profesor Dr. Sim maya nya bela disempulang Kaban Kunsil Negeri ADUN Kota Sentosa Wilfred Yap Yau Sin, ADUN Batu Kitang Dato Insinyur Lo Khere Chiang, Sekretari Politik Premier Sarawak Kho Teck Wan enggau Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS Dato Wee Hong Seng. Iya ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Menua ngena awak nya berandau begulai semak agi enggau bala pengemeran media. Iya bela bisi ngenataika jaku lalu ditangkan begambar kenang bebala mayuh. Pengerami lemai nya disempulang iya enggau pengawa nyadu ampau ngagai bala raban media. Berita diteruska enggau Opis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerintah Sarawak, MTCP, deka ngatur lebih 100 bengkah program sepemanjai taun tu. Menteri ba Opis Menteri nya, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, tu sebagi ari pengawa dikena bejadika juluk ati matak penatai 4 juta iku temuai ngagai Sarawak ba taun 2024. Walaupunnya 100, that is not complete. Personally, I see because along the way, peruntukan kita masih ada. Tiap-tiap minggu kita ada menerima permohonan-permohonan baru. Ha, permohonan baru. Dan. Permohonan-permohonan ini kalau ia dimasukkan ataupun dimohon tahun lepas, kemungkinan dia dapat dimasukkan dalam kalender kita. Tapi oleh kerana ia dia datang di dalam masa yang kita tidak dapat masukkan tadi, there will be many more event-event. Dan selain daripada itu, kadang-kadangnya ada juga event-event yang yang timbul ekoran daripada the needs from other kementerian ataupun daripada pejabat Yang Amat Berhormat Premier. Kita perlu mengadakan seminar ini dan sebagainya yang besar. Indrang ke perkaranya maya menjadi ke pengerami Hari Integriti Upis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak di Kuching hari 3. Dulu harinya, Bajakuya Dato' Seri Abdul Karim megak madah ke pengawal sarinya engkeman diatur dikena negap ke agi tanggung pengawal serta integriti ba upis menterinya. Ku ia penumuh unit Integriti Ngau Ombudsman Sarawak Unions City Unit Ari Upis Premier Sarawak mandang ke Sarawak Tegap penemu ngemunas isu makai suap. Komitmen MTCP, selain daripada usaha-usaha yang diambil kerajaan, kerajaan di Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan juga Seni Persembahan juga turut menyambut usaha membenteras rasuah dan menyokong sepenuhnya perkhidmatan berintegriti dengan usaha pelaksanaan pensijilan MS ISO 37001-2016 Anti-Bribery Management System, ABIMS. Dah kak tu dulu boleh tenu kasih ban ngali hari tu berguling aku si Matawil. Berita ke sili lagi tu daripada dengan semua laman media UKAS yang kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my hingga UKAS channel di YouTube. Di kena ujung ke buletin UKAS ngali hari tu kita medak pengerami media bergulai ngau Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian berserimbai Tahun Baru Cina ke diatur bak Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK lemai hari 3 tu tadi. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari.